2 gêm fawr arall i ddod wythnos yma. Jyst o ran ymgyrch Cynghrair y Cenhedloedd hyd yn hyn, siwm yr holl beth ti'n mynd? Chi'n teimlo'n dda? Ie, ni yn teimlo'n dda. Ni yn sefyllfa gwych ar hyn o bryd. O'n i wastad moyn bod yn grŵp A, achos mae grŵp A, bydd pob gêm yn challenge gwahanol a gêm dda i chwarae yn. So bydd yn paratoi ni yn go iawn mwyn o Ewros yn yr haf. Felly, sefyllfa dda i fod yn. Ni'n hyderus mewn y grŵp a ni yn sefyllfa dda i mynd mewn i'r 2 gêm yma. Y gêm yn erbyn Sweden, mae hwnna i bawb arall fi'n credu lanau gyda'r gêm ddisgwr yn erbyn Lloegr, yn erbyn yr Almaen hefyd. So pan i ti'n cael canlyniad fel yn erbyn y fath yna o dîm, beth ti'n credu mae hwnna'n gallu gwneud o ran hyder am y ddelfryd y grŵp? Ie, dwi'n credu mae sut gymaint o hyder yn y grŵp ers i ni cyrraedd y Ewros. Dyna ble ni yn nawr bod ni'n cael canlyniad dda yn erbyn Sweden, ond bydd yr gêm, y 2 gêm nesaf yn 2 gêm gwahanol, ond ni'n edrych mlaen at y challenge yr 2 achos mae pob gêm nawr ni'n chwarae i Gymru yn gêm galed iawn, so yn edrych mlaen at y challenge. Pa mor bwysig yw bod chi'n neud y mwyaf o'r ymgyrch yma achos dim gêm y cyfeillgar neu rhywbeth yn mynd i fod cyn yr Ewros, dim ond yr ymgyrch yma sydd ganddo chi i baratoi. Mae'r tîmoedd yma wedi bod yn Ewros a cwpan y byd o blaen a ni byth di bod yna. So i chwarae tîmau sydd wedi bod yna pob tro yn rhoi challenge i ni, ond ni'n gwybod dyma beth bydd ni'n cael yn y Ewros pob gêm. Felly, ni moyn ennill pob gêm ni'n chwarae, ond ar hyn o bryd mae'r perfformiad a chwarae yn erbyn tîmoedd sydd yn y rankings yn mwy uwch yna ni, ond dyma'r gemau ni moyn chwarae, ni moyn chwarae tîmau gorau yn y byd a ni'n gallu gwneud hwnna yn grŵp A.